masa penin hih channel ah hopih theihna hun nong piak lungdam in ah, hehpihna tawh na min le tulaitak bang state a om cihte nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. A masa penpen in ah hih banga hun pha hong pia Topa tungah lungdam. Tuate nang tungah zong lungdam maw. Gen nei lo pi a hih banga interview hunte nong piak manin ka lungdam hi. Kei ka min pen San Hau, Lian Min San Hau hi in ah, Hau Boih San ci-in zong kisam maw. In ka omna tulaitak pen Massachusetts hi in ah, Massachusetts ah om ing ei. In a khuapi min bel Boston ahi in ah, Boston khuasung lian ah bel om zo nai lo. Nai lang khawng a kilapnatna om in ah, a yang Massachusetts sung hi. US ah sang pen bang ciam zo a maw? Tulaitak bang pen khawng sem ci gen thei dia? Gen thei mah ning. US ah pen tan 9 pan kipan in ah BA 2015 kumin na man ing, Salem State University sangah, Massachusetts sung mah hi in ah, tua tengah 2015 in BA man in ah, tua pan in ah a om to suaksuak hi ing. In tulaitak pen ka sep sushi le loan officer sem ing ei. Sushi sai zong hon khat nei ci ve na, koi tengteng khawng ah nei ni a na? Hon khat bel hi sap kei in ah. Tulaitak pen ken full time a ka let sang sai university sai khat hi in ah, lawmte tawh ka seppih pen zato sai khat le ban khat maw. In ah tuate bel delivery sai hi in ah, ken huh lo lawmte khat semsak ci dan hi. In kei i letliam bel sang sai bek mah hi. Hih na gen dan loan officer na hihna tawh, hih loan officer pen pilna bang ciang a maw, neih kul a loan officer suah theih na hi maw? Tua pan tulaitak hih loan company te tawh kua teng tawh kizom a maw, bang state teng a sem thei ci hehpihna tawh tuate nong gen thei dia? Loan officer tawh kisai pen bel education requirement, US te i education requirement bel a tawm pen high school diploma ngah ding maw. Tua hi kei leh high school diploma equivalent GED kisam in ah, tua na hih khit ciangin ah, amau tintan kah kha in ah, tua ciang a laiphi kha maw. In amau i simin sikan tawh kizui a state khat le khat kibang lo in ah, ahi hang license i ngah nading a sang requirement te kah kha ci dan hi. In kei pen ka license mun tulaitak Massachusetts le Florida hi phot in ah, a dang state te pen investment tawh huh thei ing. In Florida le Massachusetts pen first month, first house, second house, primary ahi zong maw, investment te ahi zong in ah a vekin huh thei in ah, state dangte pen investment tawh huh thei ing. In investment inn te ka cih ciangin ah, primary, secondary kibang lo hi. In tua bel a dam in ah, a thucing, a bucing in ah kidam ho kik ni. Tua leh inn lei cil te a ding in ah, kitangsam na sak penpen bang teng khawng ahi masa ta? Inn lei cil te a ding in ah a kitangsam masa penpen in ah credit score maw, credit pen, credit hoih, a hoih kei leh inn lei thei lo ding hi photphot. In ah credit hong hoih ding thupi, credit a hoih nading in ah credit bill pongman piak kul maw. In credit i zat a leh zong 60% kan zang kei in ah i zat khit teh pia leng i credit te a hoih tak a ki score thei maw, credit hoih kingah thei in ah. Tua khit teh kum 2 nasepna maw, 2 years work history kici maw. In W-2 ahi zong in ah, self employed te hi a leh zong kum 2 peuhmah a tawm pen nasepna, company a nasep a leh kum 2 peuhmah kisam maw, ci dan hi. Tuate down payment zong kisam in teh. In down payment pen first time home buyer te a ding in ah a tawm pen 3 pan 3.5 kisam in teh. In tuate zong pen i credit score tawh kizui a, down payment kipia kha maw, credit a hoih kei a leh down payment tampipi kipia, tuate credit a hoih a leh lah down payment tawmta kipia kha ci dan ciang hi. In ah hiang a tawm penpen down payment a ding a 3.0, 3.5 peuhmah saving a i koih kul, i neih kul maw. Tua dan hi leh inn a nihna lei nuamte lei na down payment piak kul maw, ahih kei leh bang teng khawng kitangsam tam? Inn a nih veina lei nuamte dingin ah requirement te pen kibang in cin, first home le second home a requirement te kibang ding ahi hangin ah, second home te pen down payment a tawm pen 10% bang hi thei in te maw. In tuate credit zong a hoih mah kul ding. In second home te pen no income na lah nop ua le income tawh hi le full down hong kisam ding in ah, income na lah nop kei ua le lah down payment a tam kisam ding cih dan a om in kilamdanna tuamtuam om. Tulaitak a met pen a thu in sagih giat kim pawl ah om ci leng, pawlkhat agent te genna a met pen 4% tawh maw, 4% khawng tawh kingah sak in a tua pan inn lei cilte hi le first time buyer te le huhna 10,000 cih dan khawng om ci na, tua dante pawl khawng om thei mai hia le? He, amah mortgage cih khawng zong pen company a tuamtuam om in ah, tulaitak a paw pen bel pongman mortgage te a tu tam ahih ciangin ah builder, home builder kici in ah, builder te in ah amau i investor, private investor te kiang pan a ngah uh, a tam a neih uh a le pen a tu amau thu ahih ciangin ah amau mi a ngah kei uh a le a ngah nop uh ciang uh a tu tawmsak cih dan a mi kai maw. In ah khat le khat kibang lo in, a piang thei thu mah hi, ahi zongin ah a tamzaw ban tawh kizomte pen a tu current interest rate tawh kizui a hong om ding hi. In private investor te bel a tu tawm khat maw. Ei mite i theih pak ding ah, no pen mortgage officer hi na, tua mortgage le realtor te kilamdanna hehpihna tawh tawm khat nong gen thei na, theihsa zong om in cin, ahi zong a theihna lo te. Tampi tak kikhai. Mortgage pen a ban lam tawh kisai hi na, i inn lan na lei theih nading a pre-approval na neih kei leh agent ten, inn agent ten maw, pawlkhatte bangin hong lak nuam lo ding cih khat hi na. A sum tawh kisai, inn leitawi ding tawh kisai, na sum leitawi tawh kisai pen mortgage loan officer te hong hihpih ding. In, inn agent te hi leh amau inn na en nop ciang a amau tawh inn va en a va pai a maw, inn na deih khat, na en nop khat a om a leh amau hong paipih ding. Inn tawh kisai pen amau hong hi ding in ah, loan tawh kisai pen mortgage te hong hi ding. Cih dan hi ei, tampi tak kikhai ei, a sep uh kibang lo maw. Mortgage insurance pen kum 10, a tawm pen kum 10 dong cih dan hi ve maw, piak lo pho maw. Tua pen a bei vai theihna dia koi dan a hi ding a, tua mortgage insurance cih pen bang tawh kisai hi a le? Mortgage insurance cih pen PMI zong kici maw, private mortgage insurance hi na. Tua pen bang a ding hiam cih leh i na loan lak maw, na leitawi lak insurance ahi ve. I na leitawi na gentehna piak zawh lohna na nei a leh tua insurance na leinate kiangah banten amau na tho ding cih dan hi na. Tua pen bei baih ding na deih a leh 80% na neih ciang a, na bill piaknate kiangah request thei maw. PMI hong cancel sak un ci a, 80% na piak khit ciang ki request thei na, 78% na piak khit a leh bel automatic a hong ki cancel ding hi na. A hang in ah tua pen 80% i piak zawh khit ciang a amau hong muang ta cihna hi maw. In, tua teng khot hi phot in teh in, na piak baih, loan tawh kisai pia baih nuam na hi a leh pen bel principal le interest kici na, principal pen a sum lu maw, interest pen a tu na piak khak hi na, a bill na piak ciang a principal a deng ding, interest a deng lo ding. Tua hi leh na sum leitawi pen hong kiam hanan ding hi. Ei mi pawlkhat ten kum sim a ka inn bill uh khang den ci na, tua koi ci dan a khang thei a maw? In bang hang a khang a, yang en leng hi mortgage a la khang lo in ah, a payment cia khang ci dan khawng in, tua a khan loh nang ah ei inn lei lamte lam pan bang teng khawng theih huai na sa na? A payment khang ci ciang a, na inn man a khan ciang a tax khang maw, tax pen ei control om lo. Kumpite, city te na amau appraisal tawh kizui a amau hong tax hi na. a khawn hong lak uh ahih ciangin tua bel ei cih theihna om lo. Ahi hang insurance pen a khan a leh na payment zong khang ding. Tua ahih ciangin insurance a khang zenzen a leh a mun dang a zong no zong thei maw, gentehna State Farm a na lak laitak a tua a khan a leh Progressive ahi zongin a dang company dangte insurance te dong dingin a khoh la dingin a tawm zaw a leh tua pen no transfer thei in a payment a kilaih level a tamzaw insurance le tax hi penpen inteh a dang a kilaih lo ding loan tawh kisai. Ahi hang na refinance khawng hi a leh bel payment kilaih ding maw. Tun refinance i gen tawh kizui in refinance a bawl ding khat in a bang hun laitak khawng a bawl leh hoih pen dia na um a leh? Refinance pen a tu kau in pio gen leng in a ci mai ni, in bang ci dia refinance te ding a refinance cash out zong om maw. Cash out ci ciang a inn a met pan a sum leitawi la cih khawng maw. In a inn a khan, a man a khan kia leh pen refinance ding hoih lo khatna maw. Tuate nihna inn interest a hoih kia leh na tua nang i na neih sang interest sang a, a interest a tam zaw a leh hih kei leh te hoih pen maw. In tuate interest refinance ciang a zong pen a tamzaw full document mah hong hi ding ahih ciang a, na credit mah hong ki-en ding, na income mah hong ki-en ding ahih ciang a, tuate closing cost mah hong om ding ciang, cost effect zong om ding ciang a, equity na hauh kei leh hoih lo lo maw. Ahi hang a tu hong kiam a equity a tam a leh tua pen hoih, refinance nuam a leh ki refinance leh hoih pen hi. Pawlkhat in refinance i bawl teh ei le ei kilei kik a cih pen ahi maw maw le? Tua dan pian mang suak lo dia, ei le ei kizuak kik mah suak lo dia. A sum, a inn a met a leh la, a equity a tam a leh la nang a ngah maw. In ahi hang a tua dan a kilei kik cih gawp zong hi kei in a, ahi hang a dik a pen interest rate le sum khawng kisap ciang a tua pan a sum met, a met a kiten pak cih dan hi zaw inteh. Tun hih inn i leite pawlkhat bante pen amau le amau ei theih loh ci mai ni. Amah en document khempeuh ki-en kim zo lo ahih ciang zong kitel khin lo ci mai ni na. In tua sungah ban pawlkhatte pen amau le amau na kizuak ziauziau lai maw. Kum khat sungah ban nih ban thum khawng na kizuak zong maw le. Tuate pen ahi thei mah maw, ei thukimna kul sese lo maw cih dante pawl, koi dan a amau na kizuak cihte pawl nung hawmsawn thei dia? Tua pen ahi thei mah hi in a, ei en i bante tawh sai thu khit ciang a, a loan ei payment tawh kisai ei ni piak ding ei tavuan hi zaw in a, tua khit ciang a amau banten a gamtatna uh pen ei tawh kisai lo lo maw. Bang hang hiam cih leh amau leitawi dang midang a piak zawh nading uh a amau zong a mun dang ah pool ahi kul uh maw. Tua ahih ciang a ei control theih om kei. Tun inn khat i lei teh manlang taka pay off theihna na, nang i muhna bang teng sep masa huai na sa pen a le? Pay off pai nuam i hi a le pen a principal maw. A tawm pen 50, 100 pongman a val a pia den leng pen kum 5 kum 10 a hong kikhai ding hi. Hi na, i piak zawh nak a le pen a principal ah a val a i piak ding thupi, a val a i piak zawh a le pen principal mah deng ding, interest te a deng lo ding maw. Tua hi leh pe baih zo ding. Nang bang tawh hong kizom nuam a maw. Inn lei nuam khawng om hi leh nang koi dan a huh thei, koi dan a panpih thei, tuate tu laitak pen state nih bek hi phot ahih teh mailam ah bang state teng khawng ah hi beh sawm lai cihte pawl. Nang i gen nop bangbang maw, inn lei dite khawng, ahi zong refinance dite khawng, ahi zong tuate na hopsawn nop khawng om hia? Aw, hi mai. In kei tu laitak ka company ka sepna pen Intuitive Mortgage Co.com hi na, Intuitive Mortgage hi na, website pen Intuitive Co Mortgage hi na, ka cell phone pan zong kinga, Facebook pan zong hong contact thei uh teh in kong huh theih bangbang in hong huh nuam ing. Bang hang hiam cih leh kei zong inn lei ding a ka kipei laitakin maw, tuma kum 4 kum 5 lai na, kei pen self employee ka hih cianga self employee tawh kisai pen information ka kante kuaman hong pia nuam om khol lo in, tuate a tamzaw pen W-2 ahih ciang ua maw, in thu zong a tel lua, na tam khol lua ahih cianga, in tu hun ciang bel a tamzaw in kithei takin ah, ahi hang na thudot nop na neih ua huh theih ding a om a leh a cheng mai ui maw, email ahi zong, phone pan ahi zong sam un, ka phone number pen 617-435-0291 hi in ah, ka website pen intuitivemortgageco.com hi in ah, ka license, ka full license neihna uh pen Massachusetts le Florida hi in, ahi zongin ah mailam, mai kum, kum thak khawng ah Oklahoma zong license neih sawm ung, license lak sawm ung in ah, mailam ah nasepnate ka huh theih bangbang in ah hong huh nuam ing. In, a dika pen ei mi, ei Kawlgam mi ci mai ni, Mangpau second language vive a zangte a dingin ah kizang nuam ing. A hangin ah hong huh nuam mi tawm ahih cianga maw, in tua hanga kei zong hi ciang hi lam a pai hi ing. In, kisap bangbang kei contact lai pan, text message zong email pan hong dong un, Facebook pan zong kingai inteh. Inn leisate invest theih nang lampi khat hong ci ve teh maw, tuate koi dan a kisem cihte tawm khat hong sawm lai ve maw le. Inn investment dinga a hih nuamte hi le pen a tamzaw ci mai ni, tu laitak program thak pen income en lo maw, income en lo in ah, ahi zongin ah na credit score en, tua ciangah appraisal en ah, na down payment en, in appraisal en ci ciangah appraisal pen a inn na lei nop i inn i tanphu mah ahi mah hiam maw, tua tawh kizui a amau loan hong pia ci mai ni. In a nilan khat bel om, in down payment a dika hong hi ding, a tawm pen 20% hong hi ding in ah, income en lo ci hi. In second home te zong pen 10% down payment khawng zong requirement thei maw. Ci dan in a yang first time te pen, first time home buyer te pen minimum 3% pan 3.5 maw, credit tawh kizui a, credit score tawh kizui a. Hi in ah program a tuamtuam om in, na theih nop bangbang uh kei private ah kisuinoi thei maw, kiho thei. Mortgage te kiang pan a cash out a cih pen inn lei lohna a dang khawng zong kizang thei maw, gentehna in mawtaw leina ding khawng in a tua danin zang hi leng kum 30 khawng mah piak kul ding maw cih dan khat maw? Tua dan cianga pen bangci dia mortgage a la kik suak nai cianga maw, a sum bel nang na zat nopna kizang thei in ah, ahi zongin ah i cash out ding cianga a ciang pia check khat bel gen kul maw, bang ding cih maw. In a kum bel ei lak tawh kizui hong hi inteh, kum 5, kum 10, 15, 30 maw. In a tuamtuam om inteh, in a kila kik beh suak pen. In payment bel khat mah hong hi ding. Dam maw mai maw. Mai lo kawmkal pan a, i dan a Zomite a deihsakna tak tawh hun hong piak in, hih nang tawh kizom nuam khawng om hi leh na phone number cih khawng, contact na, nang khawng, ahih kei leh website khawng lak theih ding khawng om dia? Dente email, website te maw, lai tawh dong screen pan hong pawh in cin ah, ka email pen san@intuitivemortgageco.com hi in ah, tuate ka phone number pen 617-435-0291 hi. Ka website uh pen intuitivemortgage.com hong hi ding hi. In na kisap bangbang uh, kong hih theih, ka hih theih bangbang in ah hong huh nuam ing, hong contact un. Lungdam ei le. Lungdam ei le.